Hello, hi guys, to once again welcome back to my channel. To sob manu bi, I hope family members khan bi bhal hona thakibo kona biswas ase. To aji ase bishi ekta important aro town area laga moikhan ULB election kura te moikhan laga polling station te kinika hoina ase, etu khan apni khan ke olop moi dikhai dibo. Aro moikhan vote cast to ene normally ja ase, ja to, to apni khan ke piche te kinika ase etu khan bi dikhai dibo. To apni khan sai thakibi aro video te, aro kunba manu notun ase koile like kuribi, share kuribi aro subscribe kuri dibi. To jaga spot te puncha piche te aro apni khan sai lobi kinika ase. Hello, hi guys, to finally vote dia to vote cast to khotom hoise, to khotom hoina to bhal pra eku digdar sigdar bi nohoina bhal pra dina jaise. To result ola din te aro log kuribo aro result ola din te update dibo. To apni khan bi bhal pra bhabna kuribi aro comment section te koi dibi. Comments te kot phale apni khan laga ki ase etu khan update comments kuri dibi. To voting ola piche te aro update dibo. To etia karne sob manu bi pray kuri thakibi aro next video te, next content te log kuribo. To thank you, tata, bye bye and Jai Hind, Vande Mataram. जीत भले आ जाए मौत, अब हुआ कामयाब, ना बचा किसी का खौफ। अब शोहरत पाली मैंने, दौलत पाली, पापा की छाती चौड़ी, के सामने टिकेगा कौन?